ye she atna ho ama na brabo asai keke se da bia ni papa Ibrahim mama no ana say papa despite ana escaphobia wo mutu wo muso bibia no ti ye ya sebi ye betimi abodi bone a eya aban sam no wo say ye abusu e wo ska eye school ni na twa se wo mu si wo mu because wo ma anya be ye no wo say education minister honorable Adie pesi nanti Ghana education ye besre Shatawale ye nimdiot miye I was saying for Ghana for more Europe countries and the plus one see me very good news. So what Germany, Belgium, Ireland, Portugal, Spain, France. Now person will send this Kappa Ghana with zero charge free. Best rate through mobile money and as a bank account. I recommend it. Lemfi amount. Me see there. Lemfi almost the best rate ever. Me see there almost the best rate ever. And I will send this Kappa Ghana. No charges. Zero charge free. I was here, zero charge free. Now first time I would send this car afa lemfi app no so a using promo code +1. Now so only lemfi so the transaction should be bria. Still use my promo code +1. I was here, send this car for lemfi so. Now so me dey enjoy. Send this car for lemfi so. Next can me do some with zero charge free. Lemfi. They are the best. We be about +1 TV. So me was Suzzy, right? Suzzy fee na issue by and then I'm social media so manya inbox be am for tag me reaching na Suzzy asemi de yente oho akopie bi anasa onka bi cause him do betimi aye and I'm so okay na me try the right time na ababa wa asemi I am very very sad me am ba no na who say the way am for try na social media so nyesa aka no tie ohun naturally na ne ho ofepa the color so da so me ohona ye manager Dabo soccer academy FM say opeso oba wa enchen me be nkomo obehwe no I'm so okay offer me almost 4 days ni but time no ono no busy na so me busy but ene ana abewa yi poma kwa ma ya bedru eye Suzzy fie na me bae no me areho pa me hu ne videos no social media no so but me am be hu no reality no eye me ya sebi ye hwe nhweyama obi ase obi life nipa kon de sebi waye ade na wie na ye na ye tiase na ye bitimi aboa no na se mpanimfo mo kromo no bitimi aboa no de na ye ya afa ho na nye say ababa wa small girl ya or starting life bon say o ma say in life Suzzy oho ye brown so ye already done boko nice one ye ho me ho video go social media no so a na mo busuafo ebuafu e wo court like omoni police for yi ano na metie mu no na ye say eya brante na odi ababa wo nyamra sem no yama ne bill ho asem tete I no correct the ohun on social media no no correct yama ne bill na court was ashe say 21st May yensa emra court bi na asem no yento asonka nti o mama ne bill abusuafo eye Suzzy abusuafo ne abante abusuafo mameti ye miti but abrante ne nana eba anan bafi okay ami be di nkomode na ebusuana ankasa mienu no enhye den sia na oba fie minimum be di nkomo no eye positive nkomo say bia wo mo boa ma ababa wo yi nani no ababa kana se bi nkomo be no num be di just say wo ye pamacho asi awie saa nkomo na bia na o ba ne be di nkomo bi ti say o mo ma ye hyeden o mutimi yi kakra so o mo de boa but edika na o mo dika yi saa ntoboa no say nka yemfa nto bibi ma na se bibi ani yemfa nhwe no na akoyi bibi say saa bre no no na ye ni nje eho
because amount no ne so ema yen say ade na asie no eye ade a eye critical nye enan kuru enye enan kuru ana se bibi na asi aye simple nti say sika no de ne kwasa no say yensum mansum okay nice one mansuk skanum kura mo ka kire mo say ade na ye very serious enye ni enan bi a bi da pra nti free o mo first ka bi anso mai maybe nansem ho a ne o passport office and so mo ba sa nti o mo disika kakra e bai but ho no na ehunu say bibie ni ayo say efi because akora na menene na bia dia me koye no ebia na makoshorte na makoti ni sika na ode ma me so ebia na dance ni bia nya de enim ebia so ma me sei so ebia na me so na me say passport office nipa ode bia waso ahye obefa na bi kura na man kan makocho so na kire bi so ma me sei na say me nkai a wan hwa koye chine but if you dey empanifu fi bibia ni a na me so won fam afi wa if you on fam bibia masa na passport office there we be say dey na say adom bi ba na say bibi papa bi ba akran na ye passport man mom na ye passport man okay awusia yen Suzzy ebra panyin akasa say from court hono any issue ni see no ye abrante na busuafo abam but omo ba mu no yes kana omo de brain no na omo hwe a nhye nkran nti omo ma ye de omo anso nti from then no omo sa de bi to omo passport office omo kwa passport ma akora eno so abrante ese wanso tie ne kase mu a yes wanso because nipam bedwam no dis kana ye de e bai wan fa ma fi nti free ho no sika na kode be no passport office no ama up to now how many days ni be 1 week ni achiri na we are no do you say the can na 1000 ana the also 2000 also find it exactly well if you are not the basusu emu kakra sana me dem kan 1000 cedis ana 2000 then na 3000 cedis sure isa ka mo maso scan mo anka 3000 anka abusuafo no abrante na say bi enam no so ababa wai akoti bia imo no ka 3000 cedis Ghana sika 30 sika no 30 million ana ko de bremu na yenko passport ni say obet ekwan da wo di passport no ko written die na mamu ye passport amano akwan hwemu no baby adrum awo se timi edi ni twasu de ne kohwe no ayarehwe wo amanoni de ne ho behia se be passport amano nti enu nti na ye sa passport na sa no penifo bi abam ana se bi obi ahyemo bo se omunye passport amano na mebo na de no akọ amanoni akọsa na ne yare ma min kan say honorable asenso okay didi kan mede na se oka se nyame ya domo a sabofro no hwemu no se etimi nya nkrata bibia na yede na ekwa obebo ya me etwa ticket ana obi ntuba so yede ede boy mra Suzzy didi kan de ne call konfanochi dana oba ho no empo de na ebeto bia no na se de bitwe no hospital bia no usu emu mi etwa I be say edo de wada woman multi fancy wada woman but amba se dano de na wo se etwa ho bia no ye ntwa on the chia ka bia on the chia ka sada na oba ye no sada na oba wo ka bia na wo se etwa bia no on the chia as a honorable asenso boache ye bantma MP achiri so no oma akwai kakra se onfa tutu bibi na asema o kan ye se o se nyame ya adom na mo ye akwa na ho bibia pepa ni bibia na o tu kwan na o betwe tikita wan no e ho na enim adwene edi mu kakra because still I say abetu so bi yare na o da fi so sorry ko hospital and this be ba ko no se be manu su mu na so o wiska do ko hospital wa anti Ghana baba beto na baka yen zo ko hospital
Nti yate na minister because o ka bi egum o aban mu o ka bi egum ade na won so akola insa because take it dia sebi akola nya visa se wo ko America Germany ba bia akosa na ho yare a ana do tu bia anka take it o kape amako ba bubo take bia ka bebere menka asasem na o ka no sebi enye but anka o wa ahoden no e wo tumi no se odi ababa wayi akọ aban mu na se o ka baba wayi asem kọ aban mu say na to akola yi enka yi enti nka aban mu nye dai ensum no komomoa nka no ye best say o hwe say awie sebi awiemfo yi enye ne ho bibia nwi ansa na o twete gidama no enti sanka be di 2 years na akola yi se benya besa na ta be di 2 years 5 years na akola be ensa be ka bibia enti take it no na ka akola yi se bi dani afra take it ni sika na be useful ne kwasem ne say emmoa de obia ne mmoa obetimi de abo okay ana mmoa nso me hu ne say enya nhye obia ho de betimi bia no no wa ya abo okay nti menka ne say de waye no na ho de mu no waye nti ye de ni sopa okay de betima ka fa na mmoa no okay matiasie court ho no ana mbese di mu kakra bi wi na manager aye okay Dabo so aye de abem okay court ho no de ni siye omo ye se omo ma akwa ne bill no abusuafo a se bi ade ato oba ni de na siye ne kwasem ne say akro we bre me de se be ye me yakra eye me yase ne nua but bre no no na eti ate ko ana akro we bre no gidi se Ghana ha nipa ba ko pe ene betimi a kire ne bre na a wo bre na se yie yenua be ma Kofi Adoma oso ndi bia to abi ato na ebi kura bia to no so obia ne kuro bi esi etu no but yeni ne video mo ejina kiri no a ye ne da no obre na kura no ontimi na enti ekoba se akura no yaman bill no otiye no ade na ato no su da no kura yamfa na nko kontu oni bi enti otie sa no se yaman akura no bill no wi a wode katashi katene ni se kupie su ko bi mfa na mra ho eno kura no ko otiato otito yo nkura na me de na me ni ho eso otito yi ya otiato cause you know kase ohun hwe bibia bu on manfo kase ya hyede na ye ma no e kase su ana se ohun ade na ya hyeda na se wo ha bia ka bo hun ne ya nti court asem ne de ba ye na se wan hwe sika emme bobo so se omudi aba na utimi jitum se ebia court se ye ma obela 2 billion no wa wo hwemu se no de se ba se wo betua obetimi tua but se bobu se mpo kura de akoya akora we de ende obetimi akasa bi ewuni bi enti na amana ye yaw pa ti ada no hot one de ebusuafo yi ye ni abre pa cause up to date senkenne akora ye obi di hye bi owo bia nka de o se de akora no fa bia nka de nafa enti na mususu se ka court nye de de me de madwene mu no mintimi nkyere de court nye de me pese court ye ni se de police fo ehwe akora no se onkodi boni biem nti wo mo hwe no se ontena bebia mfa se cells wo no akora isusu ya ban ni pasa ye aban ni mpenifo so enfo mani enhwe ha na akora no so yenhwe no ipacho de meka wati ase enti akora no me nsusu se bia yenye ni bibia dabi eno de hu hia ha eyeyi obi be ye obi bia no me no emfa ni je mreme de ni je bebre no se so onua be ade be kyen na akora no se bra me hu so fa wona ma bra me anu ni ade me hwehwe Suzzy mami mu so asem obra say what is say eye abante na ya man bill no o sorry o ka o go yere
Anka meko ho. Okay dey. Asam na anka meko ka kire daji ni. Listen. We feel asem ko. Ojeri too much. Na what what Some sister flame maame na me so me hye dem maame tinti. O friend say ye be akola na mji bum na msole na maame so mfa me nko. Na ono nko akogya me. Nti me yesa me ko na me hwe ho na me ko catch nkura bi wa na mfrem so mo mfra bla bi wote akira wo me fa me nko court. Na bla so mfa me nko. Na mi maame nwan bai na mo so me nsa de me ko nti me omo yedru Pentecost na omo oba na omo so omo famen sign na omo de akura ne ko. Yeah, manager be so bem. Nti you be man be so kakra na ya Dabo so the work no oye de wa ka. Plus one. Manager. Dedi kan ye di aseda be ma awurade. Se akora igusu tras. Na mbe hu no me raho. Se di okasa na me fro se me pese me ma. On se in fact me be hu ne kura no. O se me ye ne fan kese e. O san pema asem. Hwe wiase o. O san pema asem ene a me ba fie ni ma ba fie bra. Ontimi mfo na ni hu me. But otime kasa me raho. Na insomre ko benna sebi akran de be siesie wi. O yom hwia enye yi. But ade wom ni se sebi obi ko repu obi anu obi ko wale bi a yesi ye won krofo bi agina ma Ghana nkwala human right. But human right no any school yeni insurance bi e wo school akoma nkwala sebi abayo kama ye hwe atena ho ama na brabo asai keke se da bia ni papa Ibrahim mama no ana say papa despite ana escaphobia wo mutu wo mu so bibia no ti ye ya sebi ye betimi aboa se Ghana akura we wanti ni fie no obi abese na ni o wa abansem sakura wo school no odi boni a ya abansem no wo se ye abusu e wo ska ye school ni na twa se wo mu si wo mu because wo ma anya wo mu hihye ye yie ana ade ba ko a wo mu ni se abrochire ha rich abrochire ade wo mu ni se abrochire se abrochen kura ye stomo je hu no Ghana no obi a wo ba wo abroche bia ya hye da busa trouble carrots no mni adade ana America fonkola akura bia ye stomo but asane ba ya abani na somu sabroche akura ko di boni a ye abani na somu titru school because school ya abani dia iti abani na eden esum no solve iti bibi kwa betimasia wonte na abani na eden asolve education minister Honorable Arena oyeni papa me mention once e airport be ye no wo say education minister Honorable ade we pesi nanti Ghana education ye chese Ghana education wo ho no wo muntu ana mo bia make sure say wo mo try ya kura we ya kwa abrochire ame akoye nani sebi ye to nyina na esai nyina na esai ye besere dan pan fo mamunye sa wate na se ye pani bi ba sa de we ensida yawa amudi akura we fom ene amani amudi akura we fom no omaya etim no so kodu abrochira enu ntina ni papa preti abrochira e tin so beka so ba Ghana because aya dia we na si wa abrochire
akro ti school ma sebi obi edi nyamana asem se enka abanya fa ho ka akoko siesie nani aye bibia enso temi asem sia agini petwa dwado nipa kasasa ansana ye won pesa wo mo ye no ma ya aboa na wiase se wanya amaunua sedie ekon efru nua so ana eba the flu nua so na eba ade na rich esino eye me ya me hu ana me rako shobi baba kama die ye me akwansa Richmond school na ye akon nipa bebre nya mfa so fli Ghana school uko school Ghana nipa bebre nya mfa so I'm telling you Onako school na wie adwuma kura na binye Onako school na wie una adwuma ya kura ye ntwiaka masa na akrai okoni bia o so be wi oba be nya adwuma ye so nya adwuma nye oko school no na school na mu no ya sa kura na life and school no entimi anya hwe amu akura no government entimi nya hwe amu akura no look at this Ghana education it is proper here me papa onabo haruna uye ni papa me sirawo me mehu once uye ni papa me siro for anasi form na mo akolai na ban Ghana yesika ya wono yes ye ya akola we ya ni a kaya kitikiti o Ghana sika o mine wono Ghana Ghana ya wono ene niema Ghana ya wono se ye tibi bi shakura we ya enya dia sebi ebe ha o mano ha o mani ketekete ha o mani ketekete na di ye che amani popra wa say nipa ne life asay aden o ma ba ni etimi o ma ba ni efriwi sebi ye nipa o ye nipa ucho obi ahunama moja na baba ucho nipa bi ahunama moja na baba sebi abrochire even obi oda bontimpo ni wuhia ma aban ukwa abrochira obi oda bontin sebi yese wo ye your friends homeless aban tro omka aban na ma majani di biko aban ni mse nipa bi aso wo faso aban onim abrochire onim se nipa biaso onfaso abayo de abone no waye edi abone no waye ne boni oye ni se ote class na sebi obi akoto ni tuo na ade na baba afete no ade na siawie be boy ya de ni tum ni nkwan na nyina akra na asiawie die hia ni se afran ya ni beti akwade ni beti ana ade no so chene sei ade ya besra ni se Ghana fo misra mu de ni nyi ntoboa sebi de bia Ghana asamba ayetimanfo yenya ne esovo ya ade ye ni buafo bia asabia ba yenya ne gije ntoboa abrotire yesra mu mumfa mu nansi fom ebi 10 euro 20 euro 50 euro 100 euro nyame betimi aboa ama obetimi nya kakra ama odi akoboa se nani no ebeye yi ye besre Suzzy ka bibi kire abrochefo ne Ghana fo minim se after video we nkono ubenya moa ama watimi akoye wani Islamo mumwami na menini nsamla back no mafefo nyina ati school na me de metifie na me ebele mumwami mami school ni kwa de wani kura pa da mumwami na menini mla na me ebele first school ni kura na me ebele mumwami mislamo mumwami yaw oye celebrity a woka bi ewo mo Ghana ha iwiase nyina tie Odawoma yewo celebrities and markets for mo Ghana ha on so ka bi ewom oni that's why ade a yesrense
Yenya ya mame. Okay. Yes sister, ya die nyina. Na naba na moa. Anamwa. Oye sebi emma wo mkasa ebi wom. Yenya sister na na mama brown. Excellency. Yes sreno. Wo munyina fo wo manuntum. Na ya abrefo. Wo munyina fo wo manuntum. Na ma edia pene wo Ghana. So ba kama say. Ghana your vice president your bow. Iti amaya this year. Iti you mo say oba kama say yet now Ghana ma mesere ye sole wate. Delay mo kasa. Ye sister delay. You fi amutu. Na bayo kama say yitimi masabi. Na ni ko off. Sabi weye ka say dachi. Ni pakesio ani ye hwe ni say yo. Na minim se nyambe o number bia betim dia tudwa. Na number. Bobo. So no. Bla. Ba bobo. Ba bobo. 0540 92 3058 0540 92 3058. Ya de beto ya de beto so. Ya besram. Obia yesram. Kakra be trouble carols. Yesam mumfa news way. Miami nyatuni Jonas awa America. Ni enu na movie. Mesra wo video we ya for anu tu. Na ye nyina ye nyantoboa emma aprey. Ye nyia trouble carols. Mesra wo kra wa start mpo. Sa wo pese won gigi go find emfa man. Mesre Suzzy bibia ansu nyame ye wate. Onyame nkoa na ye hene wo wiase. Na wu ya unim di obenya. Enkaso beku ho da. Enkaso be yo ho bone da. Adichie bia nyame nanim de ye no ye maneba. Na de besi bia nyame asam. Bebia wo firi no saa na beba. Sa semwe eto odifo bi ba. Enkai say school ni gina court. But eye saa nyame sabi ohiani onimnana mo awo disisi na dia babian ye jama asafurade na se Ghana education mutho na mu ho mu Ghana human rights amankola mu ho na ni nyina mu no na ye din na muntimi me ya akura yi mwa na tis ayi mo biko ona Buhari na de oye ni papa o ono so na se so oye education minister ona bo mesra o me de me judi minim do timi me share once a pet how show baby tell me ona Buhari na mesra o regional minister our Santa region Dr. Frank Amwako yenim do timi ye mesra mo ya papa una wodi yenim se papa ye de enti Abusia sorry yankanya no call off kakra ana ye mfidi no to call off kakra nti asaba back manager na o kan yes doctor ya make an say ye wo ya papa no bia wo mo krom a wo me nipa wo me good okay wo mu ni dinja Ghana kwa ya papa Dr. Frank Amwako regional minister Ashanti regional minister papa uye ni papa ye besrew aw nurse for ya wo regi mu nurse na hwese pepeyo ebe ya adwuma ye besre ye papa no ma wo mo Ghana abu mu bua nipa ye nya ye papa Nick Ghanaweb ye besre papa munina mu fa mu nurse for na titru aban Ghana education munchese mubabua ama akora ye di na tukwan ama nani no etimaye dey ababa sabi wonya ne se de na etie first ni mpo a ebe hyenkunan amwo say yes ade agya ne se nipa adwani suo na hu adwane kala ka ade to wani a hwese de ne ya wusipati na wani ekofla nkwa nanya ade ya woni ade akora ina mu sa ade ye besere Ghana mperifo ye fie nansuo
na kuresebi Ghana yedi kakra ko buana yesika ansa yesika so nte yebesre Shatawale yenim diotmiye Shata yenim diotmiye Shatawale yebesre be yonua ketewa yi moa Shatawale yenina yeni ntobwa kakran ebe yeye yenua Shatawale oya mane broso yebesre Shata otodwegu fom ade na akache Shatawale Sen omeboa me na meble omeboa me slena omeboa me say ya tama wani wona utie Shata nyam uhu said what ye ne nyom bempah no ne jo Shatawale ne nyom Refi. me disika be me nisika kura me de miswag be joge minam kan feeling so feeling me pa I feeling me ankasa Papa. minam kan me de miniska kura me de swag be joge o ana me tense nso de bi na yo de me movie be na wani jam pa Lewi fisha dia na me lewi ko aga ni ka so be jime na me ka say lewi fisha man ano ka say ano si we yaba Ati we yaba we ya ba yon kasa uni aba o follow ya papa yam chani yamwan yam chapa ni yamwan ya besre ene wo sre kakra me da bia wo sra ne nkwa na hu mi a wo sre on sre nti me nkwa ba na mamu asre no ene so ya da me no ya da fanboy Ode ya da me kano kole o ya da me pa ode e ka sa me hwe na me be your life Now only sometimes na ana nye celebrity no cry yin sika mpo cry dia ba. Who big platform. Shatawale how can you platform? I will make him do na ma her excellence or platform. Ko don cancer or big platform. All these celebrities are ya da babo bono who big platform. Already mpo na ma her excellency or boa san nyoma wi ayade a oyeda da. They said you do content TV so the program so no or come obo wapo e mo e beba di bibrebe. No correct. Omo celebrities no dey acquire issue no mo platforms so. Yenya ba delay. Interview ana kana asem kekese asem bi atoy omo nua ketwa na sebi na omo hwefo omo na omo titafo emra meboa akora mu aye ketwa. And sometimes yes ka omo yabo but omo influence omo Ghana ha ene omo shi omo ye. Yenya mami antena oyerepa futuo. Yeah mami antena. Mama efe. Ya wo mani difo a ma wo mo kan ebi wo mamo ya mami no mo kase ebi wo yesra mo nhwe amienua baawi sebi mo babaawi nanino kese na life ensei mesre yinina fe na ensi fom na yenhwe se ye beboa akuaku a mo wa brochire mesre mo gold mine for 21 unu group ya besre Tony utimi yama na broso yesra wate 21 mi yawe saw fana me na ya ba se yedi ka ba beshaw na ya hwede wo na ofan so ma bahan sabi edenya nka opem kra no pa bia betokoko ana botik ana bibise intino ya sha sisen kampewe megina ma posise na husi e du kwa buro chile ansana asemwe ya stop it enyesa
Adichie bia me ankasa medi wani. Yenye demonstration ba me do be call radio to radio, TV to TV. Because yenye papa Captain Smart asem ordinary no tuma e bedru baby. Yenye papa Captain Smart. Oye ni papa ye papa Captain Smart ye be sraw. Sports Obama say morning show agi baby a mesraw fo anu tum. Obi anka bi ewom bia ye be sre mo fo anu tum. Udi obi anka bi keke. Because Ghana han mo na asam ne kono. Mo na oman no afede wo mu yesitie na wo ma ba beboa. It mesre me anu atwini Jonas ana no ye mu mesre kabi ma abayo yi trouble carols ye besrew fo anu tum obia enfo na anu tum e wo social media yen campaign ama ye Suzzy no so ensere no so nsebi na we nipa onye funso e obia san e na ba be sign sebi akulai ye di ni tum ni nkwan na nyina kra na nani ni ya amoana e maba inti mesre Ghana mpanifo yenhwani amoa enye saa yenya nkasa demonstration yenya wo street o ye be demonstration wo TV by TV radio by radio ni ya saa kra yi obenya ne fa ahudi also free flavor how many so free so down so free onwe ya basa on okay ya di wie no je na ya odi atomot why je we kakrabi why je ya odi atomot why na ye be hwe se nyame be ya adoma bebele ba be kan what ye nim se de ya oni sifati mfa ne nko Munson. Mumani nidi. Last one. Asem enye easy. Mayent now akrani yawun. One shot obet mayen ho bone. One shot obet mayen ho bone. Me no krana make a chron. Because odi yawun one day ebeye da bone. Sebi maye makra no enhwele ne nkwa ansane aba be ka se yehu yanka because yesi awreho ekum sunsun nti ade ni ye hwe ne mfe ne nsi fo ma me mpacho ye pese omra na nso nka kakra bi mama me metna nfu awona pome sese obey Edia pa na oka kire Ghana fo wo de fa support nya gidie o Ghana fo wa bulichirem obi bia na hwe de nyame be na mo nso a ombeye fa wa re wo sem to Ghana fo anim na minim se Ghana fo wo ma ya ma na boroso ye papa Kofi Adoma wonwani wo mo boa ye papa Ibrahim ama ye papa Despite ye weska fo